Хәерле сәгатьтә Сәләм каналында Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Сәдретдинова. Мәктәп ашханаларын тикшерүҙең төп маҡсаты уҡыусыларға тәҡдим ителгән ризыҡтың сифатын баһалау һәм, әлбиттә, белем усаҡтарында ойошторолған туҡландырыу системаһын яҡшыртыу. Ишембай районы хакимиәте башлығының бойороғона нигеҙләнеп, махсус комиссия Ишембай ҡалаһының һәм районының барлыҡ мәктәптәрендә булып, ентекле тикшереү үткәрҙе. Комиссия ағзалары ризыҡтың санитар нормаларға ярашлы булыуын, аҙыҡ-түлекте һаҡлау шарттарын, уларҙың сифатын өйрәнде. Республикабыҙҙа раҫланған дөйөм менюға ярашлы беҙҙең ижади төркөм дә комиссия составында мәктәптәргә сыҡҡанда барлыҡ белем усаҡтарында ла балаларға ҡыҙыл сөгөлдөрҙән салат, шей, дөгө һәм йәшелсә менән быҡтырылған балыҡ тәҡдим ителгәйне. Комиссия ағзалары аҙыҡ-түлекте генә тикшереп ҡалманы, документтарҙы ҡарарға ла өлгөрҙө. Мәктәп ашханаларының таҙалығына ла иғтибар итте. Табылған етешһеҙлектәр теркәлеп, мәғариф идаралығына йүнәлтелә. Унда белгестәр ошо документтарға нигеҙләнеп, мәктәп ашханаларында булған етешһеҙлектәрҙе бөтөрөү, артабан уларға юл ҡуймау буйынса аныҡ саралар тәҡдим итергә тейеш. Республика башлығы ҡушыуы буйынса беҙҙең муниципалитетта Ишембай районында бөтә мәктәптәрҙә һәм балалар баҡсаһында әҙерләү буйынса тикшереү уҙғарылды. Әлеге көндә шул тикшереүгә һөҙөмтә эшләй алабыҙ. Аҙыҡтың тәмлелеге һәм тышҡы ҡиәфәте буйынса беҙҙең аҙыҡ әҙерләүсе предприятиеларға ҡаты нареканиялар юҡ. Әммә ләкин белеп торабыҙ, материаль техник яҡтан һәм ремонт буйынса һорауҙар бар. Уларҙың бөтәһен дә сисеп сығыу өсөн, әлбиттә, беҙҙең Ишембай районының ғына көсө етмәй, ә республика кимәлендә ярҙам кәрәк. Бешерелгән ризыҡ уҡыусылар өҫтәленә барып биткәнсе, уларҙы 3 кешенән торған бракераж комиссияһы тағы ла бер тапҡыр тикшерергә бурыслы. Был комиссияға башлыса ата-әсәләр инә. Улар ризыҡты тикшереп, тәмләп ҡарағас, һөҙөмтәләр бракераж журналға теркәлә. Комиссия ағзалары Ишембай ҡалаһының 16-нсы һанлы мәктәбендә, Кинйәбулат, Юғары Этҡол ауыл мәктәптәрендә булып, ватыҡ һауыт-һаба ҡулланылыуын, һөт ризыҡтарының күп ҡалыуын, Башҡортостанда етештергән аҙыҡ-түлектең етерлек кимәлдә булмауын, ҡулланыу мөләттәренең тейешле шарттарға тап килмәүен билдәләне. Комиссия ағзаларының бурысы етешһеҙлектәрҙе табыу һәм уларҙы бөтөрөү булһа ла, иң тәү сиратта, әлбиттә, бешерелгән ризыҡтың балаларға оҡшауы йәки оҡшамауы булырға тейеш. Анда ашамай оҡшаймы? Тәмле итеп бешерәләрме? Бик тәмле, файҙалы нейҙәр. Мин бик яратам туҡмастар, иттәр. Мин ошо столовыйҙы маҡтайым. Бөгөн нимәләр ашанығыҙ? Бөгөн беҙ ашаныҡ аш тәмле һәм рис менән балыҡ, һәм сәй тәмле, һәм салат, һәм 2 алма бирҙеләр. Бик тәмле. Бүгенге көндән мәктәптә 94 бала. Улар бөтәһе лә 100% туҡланыу менән тәьмин ителгән. Туҡланырға расписание төҙөлгән. Унан тайпылмайбыҙ, ваҡытында балалар ашатыла. Әсәйҙәр, атайҙар теләгәндәре килеп, меню менән таныша, көндәлек меню менән таныша, дегустация үткәрелә. Ҡәнәғәтһеҙлек белдергәннәр юҡ. Быға ҡәҙәре беҙҙең район һәм ҡала мәктәптәрендә лә республикабыҙҙың барлыҡ белем усаҡтарындағы кеүек дегустация көндәре үткәйне. Ата-әсәләр иһә махсус көндәрҙе көтмәйенсә лә мәктәп ашханаһында балаларға тәҡдим ителгән ризыҡты тикшерергә хоҡуҡлы. Шуныһы ҡыуаныслы, әлегә ҡәҙәре улар тарафынан ризаһыҙлыҡ тыуғаны юҡ. Белем усаҡтарында уҡыусыларға бирелгән ризыҡ күп осраҡта хатта өйҙә бешерелгән аш-һыуға ҡарағанда ла тәмлерәк. Әйткәндә, яҡын көндәрҙә ошондай уҡ тикшереүҙәр мәктәпкәсә белем усаҡтарында ла ойоштороласаҡ. Сибәғәт Рахманғолов, Хәнә Мәҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ишембай Үҙәк район дауаханаһында коронавирус инфекцияһына ҡаршы вакцинация дауам итә. Үҙенең һаулығы өсөн борсолған һәр кем дауаханаға килеп прививка яһата ала. Беҙҙең ижади төркөм дауаханала булып, эш барышы менән яҡындан танышып ҡайтты. Артабан теманы Хәнә Мәҡсутова дауам итә. Ҡалабыҙ поликлиникаһының 2-4 кабинеты алдында бына ошондай сират, халыҡ коронавирусҡа ҡаршы прививка эшләтә. Әлеге көндә 2000 вакцина эшләтелгәндә инде. Көн һайын 200-250 кеше прививка эшләтә. Улар араһында йәше лә, ҡарты ла бар. Күберәк предприятие эшселәре, Себерҙә ваҡыты ысулы менән эшләүселәр килә. Вакцинацияны без Спутник 5 или же Гам-Ковид-Вака вакцинасы белән үткәрәбез. Вакцинация 2
bölümden tura. Ne için desegende 2 flakonda türlü ştamplı koronavirus virusu бар. Шуңа күрә беренче вакцинацияны ясаганнан соң 21 көннән соң кире вакцинация ясарга кирәк. Коронавирусқа қаршы прививка эшләткәс, берничә көн буе 37-2-37-3 температура булуы мөмкин. Сөнки организм вакцинацияга каршы көрәшергә тиеш. Бұл туралы врачтар кешеләрдә алдан искәртә. Үзем вакытында эшләп йөрим, Ханты-Мансийский районында. Коронавирус белән авырдым. Анализлар биргән, антителалар булгала. Үзем теләп килдем вакцинацияга. Икенчесенә тагын киләм. Прививканы үҙенең эшен һәйбәт белгән, һөнәренә тугры медицина хеҙмәткәрҙәре эшләй. Шуларның береһе 2017 елдан алып поликлиникала шәфҡәт туташы булып эшләүсе Луиза Заһидуллина. Кешеләр күп эшләтә. Шул беренче вакцинация, соң 21 көн үткәч икенче вакцинацияны эшләйбез. Шул беренче вакцинация менә шундай зәңгәр упаковкада, икенчесенә килгәндә уже кызыл упаковкаланы эшләйбез инде. Шул морозилкадан алып, размораживать итеп, кешеләргә прививка эшләйбез. Вакцинаны 12 яше тулган һәр кем эшләтә ала. Ниндәйдер айрым әҙерлек кәрәкмәй. Иң мөһиме, кире күрһәтмәләр булмаһын. Прививканы бигрәк тә йөрәк сире, кан басымы, яман шеш менән авыручыларга яһату тәкъдим ителә. Табиптар әйтүенсә, вакцинаның һөҙөмтәлелеге 95%-тан ашыу. Был прививка яһаткан кешенең сир йоҡтырыу ихтималлығы прививкаһыҙҙарға ҡарағанда 95%-ка аҙыраҡ булыуын аңлата. Хәнә Мaqsутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ишембай районының Байгужа ауылында ҙур бәлә була яҙған. Көндөҙ пионерҙар лагері урамында ағас йортта йәшәүсе ғаиләлә янғын сыға. Бында 15 йыл тора инде уже. Давно алыштырмағайныҡ. Проводларҙы шунан замокайт киткән. Шул 3 бала бар. Ҙурына 15 йәш, ортан санауын. Бәләкәйенә 1 йәш бала ҡалмай. Шул ваҡытта бында старший апай мында инде. Беҙ городҡа еткән кире менән ошо извещатель арҡаһында итеп күреп күргән инде ошо. Яра ошо хоть нәмәне подарителәр как раз бала тапҡас шуны. Потом пожарныларҙы саҡыртып вовремя килеп еттеләр, молодцы. Янғын һүндереү хеҙмәткәрҙәре янғынды булдырмау, кеше ғүмерен ҡотҡарыу һәм миллекте уттан һаҡлап ҡалыу маҡсаты менән халыҡҡа йорттарҙа автоном датчиктар урынлаштырырға тәҡдим итә. Йортта аҙ ғына төтөн сыҡһа ла, был ҡулайма уны шунда уҡ бик көслө тауыш менән белгертә. Өлкән йәштәгеләр йәшәгән йорттарға әлеге датчиктарҙы урынлаштырыу бигерәк тә кәрәк. 250 һум торған прибор меңдәрсә тапҡыр күберәк торған мөлкәтте ҡотҡара ала. Электр үткәргестәрҙе ваҡытында алмаштырырға, төтөн сығыу юлдарын ремонтларға һәм таҙартырға онотмаҫҡа ла кәңәш ителә. Уҙған шәмбе ҡалабыҙҙың Ленин майҙанында славян халыҡтарының борондан килгән ҡышты оҙатыу йолаһы Масленица байрамы гөрләп үтте. Сәхнәлә барған концерт тамашаһы менән бергә кескәйҙәр һәм ололар өсөн төрлө бәйгеләр, уйындар ойошторолғайны. Бала-саға ваҡытты атта йөрөп, каруселдә әйләнеп, ҡоймаҡ, татлы тәмлекәстәр һәм йылы сәй менән йылынып күңелле үткәрҙе. Масленица табынының төп атрибуты булған ҡоймаҡтың ниндәйе генә юҡ ине. Төрлө милләт вәкилдәрен берләштергән байрам йылдағы ҡарасҡы яндырыу менән тамамланды. Бөгөн Ишембай ҡалаһында ҙур байрам, ҡоймаҡ байрамы. Был байрам ҡышты оҙатыу һәм матур яҙҙы ҡаршы алыу. Был сарала бик күп халыҡ йыйылған, шуныһы шатлыҡлы. Сөнки пандемия ваҡытында күп кенә саралар, байрамдар үткәрелмәне. Хәҙер менә пандемияны оҙатып, күп кенә байрамдарҙы бергәләп халыҡ менән ҡаршы алырбыҙ дип ышанабыҙ.
Рәсәйҙең ат ҡаҙанған тренеры Владимир Новожилов иҫтәлегенә үткәрелгән традицион саңғы марафонында 400-дән артык спортсы ҡатнашты. Сараны Башҡортостандың саңғы уҙышы федерацияһы һәм Ишембай районы хакимиәте ойошторған. Шулай уҡ уны үткәреүҙә атаҡлы тренерҙың тәрбиәләнеүселәре бағыусыллыҡ ярҙамы күрһәтә. Артабан киләһе сюжетта. Ошондай матур ҡояшлы көндә ҡалабыҙҙың саңғы базаһында 27-нсе тапҡыр Новожилов исемендәге асыҡ саңғы марафоны уҙа. Бында 11 йәштән алып 60 йәштә уҙған спорт һөйөүселәр ҡатнаша. Һәр береһенең кәйефтәре яҡшы. Һәр бер спортсы иң алдынғылар рәтендә булырға тырыша. Уларҙың һәр береһенә дә уңыштар теләйек. Мидгилдә асыу тантанаһынан һуң сараның иң йәнле өлөшө ярыштар башланды. Һәр кем үҙенең йәш категорияһында етеҙлеген һынаны. Был байрамдан олоһо кесеһе ситтә ҡалмаған. Марафонда 400-дән артыҡ спортсы йәшенә тейешле арауыҡта көс сынашты. 2010 йылда туғандар һәм унан бәләкәйерәктәр тәүгеләрҙән булып стартҡа баҫты. Уларға 5 саҡрым арауыҡты үтергә тура килде. Артабан 10, 20, 30, 50 саҡрым дистанцияла көс һынанылар. Мәләүез ҡалаһынан Алина Журавлева 3 саҡрым арауыҡты елдә йүгереп үтеп, тәүгеләрҙән булып финиш һыҙығына килеп етте. Уның артынан башҡалар да ҡалышманы. Рада очень, что все первое. Каждый год участвуешь? Да. И как тебе спорт? Нравится очень сильно. Занимаюсь 7 лет. Много раз побеждал на Башкирии. Так. У меня есть один кумир. Это Александр Логинов. Я восхищаюсь им. Он очень нравится мне. Я бы хотел стать как он. Мен 3 километрға ярыштым. Мен 3-нче кластан бирле йөрөйм саңғыла. Мен әле 5-нче класста. Мен саңғыла йөрөргә яратам. Мен ел һайын ярышларга йөрөйм. 1-нче, 2-нче, 3-нче урынлар алам. Кисә 1-нче урын алып ҡайттым. Кисә ҡайҙа булдың? Ишембайда 1-нче урынлар алып ҡайттым. Бөгөн? Мен бөгөн 4-нче килдем. Мен 5-нче класста уҡыйым. Мен саңғыла йөрөргә яратам. 3 йыл йөрөйм. Бына әле нисәнсе булып килдең? Белмәйем. Нисә километр йүгерҙең әле? 5 километр йүгерҙең. Тейешле араны һә тигәнсе шыуып үткән, йөҙҙәре алһуланған, күҙҙәренән нур бөркөлгән саңғыслар араһында 60 йәштән өлкәнерәктәрҙе күреп, тағы ла һоҡландык. Бик шатман. Шундай дәрәжәле ярышта ҡатнаштым. Сөнки бөгөн шуғатым һауа күреп бик матур, ҡояш, Ишембайлар, хакимиәт башлығы, анан командаға бик матур итеп ярышны ойошторғандар. Аңа ҙур рәхмәт. Мына бүгін баласыға, ололар, бөтәһе дә бергә шундай матур көндә ярыштылар. Ул үҙенсә бер бәхет. Сәләмәтлек, таҙалыҡ ул шатлыҡ та китерә, һәм байлыҡ та китерә, һәм уңыштар да китерә. Республикала иғлан ителгән, сәләмәтлек һәм әүҙем оҙон ғүмерлек йылында үткәрелгән был саңғы ярышы спорт һөйөүселәрҙе берләштереүсе ҙур сара булды. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ. С 18 по 21 марта в город Ишимбая приезжает музей инноваций и роботов. Для вас новейшие роботы со всего мира. 11 зон виртуальной реальности, душевные разговоры и танцы с роботами, семейный отдых нового формата Тесла-шоу, танковые сражения, полеты в 3D-шлеме и многое другое. Мы ждем вас. Торговый центр «Лето», 1-й этаж возле фонтана.